Dus konta mi un tiki di bo deporte, kon bo yega na e deporte aki. Mi ta den synchro fe 5 aña. Ok. Pero mi tabatin 5 aña, mi mama ku mi tata hiba mi un show na un hotel, anto by chance na Kòrsou. Tabata tin un synchro show. Anto nos a wak e, m'a keda obsessed, anto nan a hinka mi den sport pa wak kon e ta bai. Komo m'a testa, mi tabata den ballet, mi tabata den gymnastics, mi tabata den judo. Anto nos a add synchro. Anto no, m'a keda obsessed ku synchro. M'a kuminsá na Kòrsou, so ami a nase na Kòrsou. Anto m'a hasi synchro te banda di, segun mi, banda di 10 aña, paso nos coach ta Alba Torres. Alba a switch di isla, el a pasa di Kòrsou bai Aruba. Dus m'a keda un aña sin coach, dus m'a keda un aña sin train. Anto despues nos a move bai Aruba, anto oh sorpresa, m'a haña mi ku Alba Torres atrobe. Pero bo sa bon. Anto, ja, einan m'a sigui, m'a kuminsá kompetí internashonal ku e selekshon. Anto m'a kompetí te ku banda di 17, 18 aña. Despues mi a disidí di bira coach. Dus mi tin mas o ménos 5 aña ta un coach. M'a coach na Aruba 2 aña so. Despues m'a bai Colombia. Mi a drenta na 2009, m'a bai Bogotá, Colombia, m'a bai studia. Anto djeinan mi a coach basta aña. Despues e IDRD, ku ta Instituto Deportivo, a kontratá mi pa mi tin e selekshon. Anto awor aki mi tin kuater mucha den selekshon Colombia. Kuater di mi deportistanan ta, dos ta junior, dos ta 13, 15, anto nan ta den e national selection. Ok. Pero awo ora bo kuminsá, bo bin akinan na ku ken, ku kua grupo bo ta tempu ei? Na Aruba, Korekto. Barracudas, ta un klup so tin na Aruba. Dus Barracuda ku so. Barracuda, si. Ok. Si. Awo bo bai Canada. Si. Konta nos di e eksperensia ei, kiko bo hasi na Canada? Bon, semper, ora mi tabata coach na Aruba, mi ta kòrda nos bai un kompetensia na Calgary, ku e team di 12 and under ku mi tabata tin na mi kargo. Nos a kompetí na Calgary i despues tabata tin un coaches and judges clinic. Anto, einan, dor ku tabata na Canada, nos a tende Leslie Sproul ta papia di e Long Term Athletic Development Program. Mi a stima e programa ei mesora. Anto, mi a sort of adapt ora mi yega Colombia pa mi muchanan. Anto e programa si efektivamente ta traha, e ta funshoná. Anto ta p'esei mi tin e muchanan den selekshon. Dus mi a fall in love ku e programa kanadiense mesora. Semper nan ta e proménan di saka kualke programa nobo, nan ta e proménan di kambia e judging system. Awor aki ku e sistema a kambia full. Nan ta esun ku básikamente a head e programa. Anto, nada, semper mi tabata kier toch buska ta akinan den persona pa mi wak kon e programa ta wòrdu desaroyá i kon e ta wòrdu pone den efekto akinan. Dus mi a buska un chance despues di COVID, tabata basta difísil. Dus a buska un manera pa bini Canada. Anto, aña pasá mi a haña un trabou komo coach na BC, British Columbia, na Victoria. Anto, m'a bai m'a traha 10 luna ku nan, tabata fantástiko. Anto, djeinan mi a apply mesora pa Canada Artistic Swimming, anto nan a hire mi komo nan manager. Komo manager, wow, esei ta bon. Si. Bo ta haya ku e oportunidat ku ta bai yuda bo mas awo ku bo den futuro lo bo ke bin bèk, sea Aruba, òf bai Colombia, Kòrsou, pa trese bo konosementu? Si, semper mi ta willing. Nos eigenlijk na Colombia, loke mi a ripará ku, ja, den varios pais kada un tin un método diferente, pero pa mi importante ta generá un ekipo, un grupo ku dor ku e deporte aki ta un ku bo tin ku kuminsá masha trempan, pero e resultadonan bo ta wak nan te banda di 19, 20 aña. Tin hopi mucha ku ta drenta, nan ta get demotivated, nan ta sali, nan ta anto hopi kos ta pasa. Anto semper m'a haña ami komo deportista, despues tambe wakiendo diferente klup ku m'a traha kuné, no tabata tin un environment kaminda, ui, si mi sali di akinan toch mi no a gust'é, pero m'a sali ku algo pa resto di mi bida. Semper mi tabata haña esei ta falta. Dus na Colombia, 3, 4 aña pasá, mi a lanta mi mes un klup. Mi mes un klup ku yama Summit Artistic Swimming Academy. Anto, e ta básikamente un klup privá, e úniko di Suramérika ku ta privá, dus e no ta run by parents, e ta run by me, anto e technical committee. Dus nos ta organisá kampeonato, nos ta organisá clinics, nos ta organisá kampamentu, di tal manera ku kualke hende ku drenta den e klup ta sinti su mes welcome, ta sinti su mes bon tratá. E ta un programa kaminda e no ta djis, kon ta bisa, e no ta djis sport, anto gana, anto no. Ken ku ta drenta den anto atraves di sport, nan ta desaroyá otro abilidatnan pa bida ku ta dor di mi di masters den psicopedagogia tambe, mi a sort of hink'é den e programa pa desaroyá otro abilidatnan ku nos sa ku awendia hopi mucha hasi falta di problem solving, maneho di emoshonnan, varios kosnan ku ta ku nan wòrdu yamá abilidades blandas, ku nan ta hasi falta, hasi hopi falta. Nos a hinka esei den e programa through Synchro. Dus esei ta loke ami ta hasi. Dus awor ku mi ta manager pa Canada Artistic Swimming, pero tambe mi ta e technical director di mi klup na Bogotá. Dus mi goal ta ku Summit ta por hiba esei na kualke otro klup. Mi ta traha hopi serka ku un klup na Kòrsou, ku ta Banda Bou Splash. So mi a topa nan na varios kompetensia internashonal, nan a kompetí na Colombia tambe. Dus esei ta hopi bon. Pero ta, e ta un tiki difísil pa reach out pasobra hopi hende ke hasi nan kosnan na nan manera, dus ta dependé kon nan ke receive esei. Awo, manera na Bogotá bo tin bo klup privá. Hendenan di muchanan ku kinan na Aruba ku kier bai, nan por hasi esei tambe, apliká? Klaro ku si. Si. Dus ta open Ken ku pa ta. tur Tur nashonalidat. hende. Tur hende. Awo, mirando e oportunidat úniko ku nan ku bo haya na Canada, kiko bo ta expect about nan? Mi ta expect di hasi un trabou. Not mess up. No, loke mi ke ta por aportá tur loke mi a siña den añanan di coaching i komo mi añanan komo deportista i tur loke mi a studia por aportá na e team, krese mas obviamente profeshonalmente i personalmente, logra por hiba e team na, pues, Olympics ku un bon hopi bon resultado komo miembro di e full e kuerpo tékniko.